Yeah. Relevance. Woo! Kade belindile. No. Tangidlale nje nongigingqe kancane nje ngibone. Okay. Every time angirapha banokuchazeka abantu, and nale ngoma engikhiphayo bayithanda ibhadi. Shoda impumelelo, but isofika isikhathi. Ungenza kwekwerekwere ugeza kodwa unuka ikhwapha. Stop man, okulalela ntwana le story ke. Cele vasi ntwana ephume nandi if you don't know man. Okay. Ngathi muqala ibhifa ngisheshe ngikole. Ngisho nincishe i-access ifaka ngeke nginikope. Mina egemini fundisiwe ukuthi ngingalincengi nonke. Nokuthi ngincenge nonke ngizovele nginiqove. Mucathi ingoma zami zabhora, that's a problem. Futhi ungenza komfazi nginqinda inkinga solve. Nami one day inkosi ngiyafisa ukuba top man. Lale ngidla inyama ngivuka ekuseni ngama-complex. But amabhakethe ashaya umoya hlala ngibroke phela. Nkulunkulu imthandaza kayiza udinga ucall back. Kwi-back lo mrapha ngenza sure ngamginga njengedayisi. Ukuthi ngifana nebhara ehlaba isitabana ngijampisi. Ngathi ngigoat abakuhlaza ngibadla njengotshani. Kwi-beef kufaka ipampasi njengogelo sesikhathini. Bonke abathi ngiwekhe kule ngoma ngifuna ukubabhonya. Ngikhuluma eswini okwapelepele sazobhosha. Nifasho kwemlomo edinga izambakhi ngisazongqoba. Masokisa vezi veja amansense ayabhoba. Vele ngikuhlaza ngakutshela engomeni njengosathane egwaza ngemfologo esogweni. Munenkinga thandaza uboguqa esontweni. Naye umfundiswe imanga odla intombi enkonzweni. Nabakade bengadla ngemitha yakatheshi. Nalama ezehle ngathi amanzi empophomeni. Sonke sifuna ukuthola iqhathi ngathi inyama ugqokweni. Nabakade babephasa manje sekosikhotheni. Lento isegazini futhi ngungwe nabaphansi. Igame yona yangifundisa ungancengi nenkani. Lana ngiphusha isipani bafana ngizochitha isikhathi. Lokhu nirepha namanyala lana nenziswe kwehlathi. Nagcina nisashisa manje nisitofu esicishile. Ngathi ngoma inobhiya ngoba le flow ningidakiwe. Nale verse amasimba ama-haters asephawulile. Vele ngisoze nangihlinza ngiyona inkomo ehlatshiwe. Hey fuck man, hey futhi niwayakhila bosikhwama. Nginitaxabula ngamabhazi bafana zoncipha imkhaba. Nyaphapha njengevajinike eliqeda kuqaqwa. Awunasimilo ugelo mankwembesha uhamba uphaka. Out. Yeah.